Dir Hären, mer sinn sou lues um Enn ukomm. Wat mech awer elo nach interesséiert, Här Wolff, Dir sidd 44 Joer al, hutt Der mer virdru gesot. Dir hutt Iech ni, bon, Dir hutt Iech vläicht fir Politik interesséiert, Dir waart awer ni politesch engagéiert. Zënter 6 Méint sidd Der elo President vun der ADR-Sektioun vun Esch, eng Sektioun, déi komplett nei gegrënnt ginn ass. Firwat grad d'ADR? Also éischtens emol, firwat hunn ech mech politesch engagéiert? Dat kënnt einfach dohier, wann ech all Dag Zeitung liesen, ech liese Briefer an déi Redaktioun, wou d'Leit sech beschwéieren, a méi wäit komme se net. Jiddweree beschwéiert sech, jiddweree reklaméiert, jiddweree reegt sech op iwwer hei net gutt, do net gutt, do dee jonge Kerl do, deen da seet an der Schoul nëmmen hei Tralala an do Misär. Mee et ass keen emstand, fir méi wäit ze goen, wéi déi Briefer an déi Redaktioun, selwer sech z'engagéieren, selwer opzestoen an endlech ze soen, elo ass et Schluss domat, sief enger Partei bäizehuelen, och wann et net dem adr ass, mee einfach sech emol ze äusseren a sech duerchzesetzen a matzeschaffen dodrun, datt déi Problemer behuewe ginn. Et geet net duer, datt een all Dag sech beschwéiert, et muss een och eppes dogéint maachen. Mee firwat An grad do läit d'ADR? de Dat hätt Problem. och kënnen an der Firwat hunn ech. Csv, an der LSAP, an der DP maachen zum Beispill. Neen, ech mengen csv hunn ech festgestallt, datt dat net de richtege Wee war. Ech mengen, et muss een am Liewe kënnen Décisiounen treffen, an déi hunn ech geholl, andeem ech gesot hunn, ech gi bei d'ADR, well ech do einfach eng Zukunft gesinn an ech einfach gesinn, datt et eng Partei ass, déi mat Reforme schafft, wou Reforme méiglech sinn, an déi ass eben einfach bei al ageseesse Parteien net méi méiglech. Ech mengen, wann ech eng csv hunn, do ass et leider Gottes esou, dat wat mäin Urgrousspapp gesot huet, dat huet mäi Papp gesot, a wat mäi Papp sot, dat soen ech, an dat seet elo mäi Bouf. An Dir hutt domat mer ass Schaff. d'Stéchwuert, Dir hutt mer d'Stéchwuert ginn, Zukunft. Här Reding, Dir sidd net vill méi laang bei der adr, iwwer e Joer sidd Der elo politesche Generalsekretär. Iech brauch ech net méi no der Motivatioun ze froen. Iech wëll ech elo no engem Joer Aarbecht vill méi froen, Wou gesitt Dir d'Zukunft vun der adr, déi mëttelfristeg? Dëst Joer feiere mer 20 Joer, wat maache mer, wa mer 40 Joer feieren? A wéi gesäit dann déi mëttelfristeg Zukunft aus? Also komm mir maache mol keng Nabelschau. D'adr ass fir mech, hunn ech eng Kéier gesot, d'Medizin, déi dëst Land brauch, an dozou stinn ech, et ass déi eenzeg politesch Kraaft, déi echt Alternativen a wierklech Reformen a méi Demokratie hei am Land kann duerchsetzen. An ech denken, dee Message kënnt eriwwer. Wa mer rezent Ëmfroe kucken, hu mer an alle Bezierker bäigeluecht un Zousproch. Dat éischt Zil ass elo, d'Wal Juni 2009 ze gewannen, massiv bäizeleeën. An ech denken, da kënnt keng vun den anere Parteien derlaanscht, fir den demokratesche Wielerwëllen ze respektéieren, anescht wéi den Här Bausch, deen elo schonn deklaréiert, den Här Bausch, deen elo scho fir déi gréng deklaréiert, e géif mat all Partei an am léifste mat der csv, Schläimspuer vun engem Kilometer, mee ëm Gottes Wëllen net mat der adr eng Koalitioun agoen, soe mir, komm mir kucken den Owend vum sou an souvillte Juni 2009, wat fir eng Partei hei am Land gestäerkt ginn ass. An déi Parteien, déi déi Wahle gewannen, déi solle kucke fir d'Regierung ze maachen. An do hunn ech keng Angscht. Ech denken, datt an eiser Partei mindestens genau esou vill Ministrabele sinn, wéi an deenen anere Parteien. Wa mer d'Ekipp kucken, déi elo um Rudder ass, brauche mer eis net ze schummen an net ze verstoppen. Dir Hären, ech soen Iech villmools Merci. Ech soen de Leit heibanne Merci. Ech soen awer och dem Martine villmools Merci aus dem Café Madison vun Esch. Iwwregens ass dat eng franséisch Madamm, déi awer och Lëtzebuergesch schwätzt. Gell, du Martine, kënnt och e bësse Lëtzebuergesch schwätzen, geet net, ass elo schei. Also villmools Merci, datt Der alleguerten hei waart. Merci och, datt Der nogekuckt hutt. Déi, déi d'Sendung verpassen, déi kënnen se nokucken op www.adr.lu. Wou der och de Rescht zu der Politik vun der Alternativ Demokratescher Reformpartei kënnt noliesen. Merci, bis déi aner Kéier.